Oke gengs, kita masih balik lagi. Kita masih main lagi barengan sama kita semuanya di Siap. Seperti biasa, permainan seru sudah menunggu. Hari ini main apa? Ada yang tahu? Ada yang tahu? Ada yang tahu? Apa ya? Saya tahu pasti. Kalau ngomong saya nggak tahu udah biasa soalnya ya kan. Iya, benar banget. Saya tahu. Puji Tuhan akhirnya ada perbedaan ya nih. Iya. Kita hari ini mau main notok. Notok? Itu dia. Notok. Lurus notok. Bukan. Entok. Apa? Biasa kalau orang bule itu kan kalau ngomong bahasa Inggris notok. Gitu. Oh, L-nya notok. tuh nggak kedengeran. Notok. Notok. Oke. Karena pada nyatanya nanti kita tetap ngomong. Nah gitu. Cuman maksudnya notok itu adalah apa yang diomongkan itu tidak boleh diomongkan. Nah, gimana ya? Gimana nih? Gimana? Apa yang diomong? Gak boleh boleh diomongkan. Nah. Yang seharusnya diomongkan. Bener. Betul. Tadi briefingnya gimana sih? Jadi nanti gini loh, gengs. Kita tuh nanti akan ada tulisan di sini masing-masing. Nah, tulisan ini Kalimat gitu, Pak. bukan Oh, kata. kata. Kalau kalimat Kata. panjang, Bu, sampai sini sampai sini nanti keluar. Gitu. Iya. Kata yang ada di depan jidat kita ini itu nggak boleh sampai disebutkan sama kita sendiri. Jadi nanti teman-teman kita ini Mancing. akan mancing, ngajak kita ngobrol pokoknya. Mancing. Nyebut kata itu. Betul, apalagi yang suka mancing-mancing masalah. Wah, ini ini pasti contohnya. jago main ini. Jadi kalian pengen tahu gimana caranya si Abgeng mencari masalah? Nah, langsung kita lihat aja permainan. Sekarang. Manly gitu, Bu. Hah? Katanya kok berat. Oh, nggak boleh gini. Tolong. Padahal aku udah tahu katanya. Tapi kan nggak tahu. Nah, ini gengs. Dulu loh, gengs. Jadi gengs, ini nggak boleh sampai ketahuan saya. Loh, kok ada kaca di belakang? Oh, aku boleh ngintip ya. Intinya gitu, gengs. Jadi kata-kata ini nggak boleh sampai kita sebutin, ya. Mereka akan mancing-mancing untuk kita. Ngapain ditutup matanya? Nggak pakai ditutup. Nggak usah, dibuka dong. Kirain gitu. Iya. Oke, jadi ini kita saling bercakap-cakap. Yang menyebutkan kalimat saktinya yang ada di sini, maka dia gugur. 3, 2, 1, go! Mana timernya? Oh, ini timernya aku kasih ya. Di bawah sini. Nah, itu udah ada timernya, gengs. Canggih. Ketinggian, Pak. Ngapain? Ke bawah hari ini. Angkat lagi. Nah, itu udah. Biar supaya Kasian. bagian editor biar. Biar editornya susah. Kelihatan nggak ini? Iya, iya. Mumbul terus. Aduh, kenapa sih biar kelihatan cantik gitu? Enggak, mumbul sumpah. Biar nggak tambah bulat gitu. Mumbul, I don't know mumbul, what is mumbul? Naik. Naik. Oh, melayang. Turunin dikit dong, turunin dikit. Ya apa caranya ini? Nanti aku kelihatan. Gitu, bisa aja. Kan Wacon. dari depan harusnya itu. Boleh lihat? Nggak boleh Nggak boleh. dong. Duh kelihatan. Nah, Kan udah dibantu. kamu kalau udah dibantuin gitu Mana bilang sih? apa sama temenmu? Gini loh. Bilang apa kalau udah dibantuin gitu bilang apa? Maaf ya. Terima kasih. Nah, masuk dalam bahasa Indonesia. Kita kan sedang main bahasa Inggris. Harus bahasa Cina dong. Loh, ini Mandarin bahasa dong. Indonesia. We talk in English right now. Oh iya. Ini cuma bahasa Inggris toh. Apa sih? Temanya nih bahasa Kita nggak lagi tebak kata. Temanya kita hari ini ngomong bahasa Inggris. Tuh, enggak. Kita hari Iya, ini kan? ngomongnya bahasa So we Indonesia. want to talk English from now. Right now. Oh. Oke. Mana mic kok nggak ada di? Dandan. Oh ya, oke. Nah, Oke. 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 Jangan buka. Kita mulai ya. Mulai. Ingat sopan santun di tempat kita. Kalau misalnya Misalnya. ada yang berbuat salah, kita harus bilang apa? Sorry. Ya. Oh ya bersama-sama Iya, nih. dong. Kita harus ngomong apa kalau ada yang salah? Sorry. Iya, nih. Ya, kalau misalnya ada orang lagi banyak berkumpul, kita lewat di tengah-tengah, kita harus ngomong apa? Excuse me. Nah, kalau misalnya ada orang yang habis memberikan sebuah barang, terus kita terima bilang apa? Thank you. Ya, oke. Kok jadi belajar Iya dong. Ini belajar bahasa. Terus kalau misalnya kita mau mandi itu harus pakai apa? Pakai air. Handuk. Hangat. Ya, betul, bisa. Itu bisa semua. Kalau kita minum biasanya Ah. itu lebih suka apa? Kalau aku sih air putih. Anda keluar. Anda sudah menyebutkan kata Anda
nggak nih ceritanya nih? Oh nggak boleh. Pindah tuker ujung. Tukar, Biar sini tahu. tukar. Ya. Rajin gereja tiap minggu. Nah. Tiap hari ke gereja. Kenapa? Tiap hari ke gereja. Saya. Ngapain tiap hari ke gereja? Saya nggak ke kantor. Bang. Full time bukan di gereja ya? Iya. Ini cuma hari Minggu. Iya, ya, hari Minggu aja. Gereja biasanya ngapain, Pak? Ah. Minta kepada. Saya ke gereja biasanya. Ya, saya biasanya sih sembayang ya. Rajin sate nggak? Saat teduh nggak? Rajin. Apa? Rajin saat teduh nggak? Enggak juga sih. Nggak alim ya? Enggak, makanya kan. Agak kurang-kurang. Tapi harusnya semakin dibuat lebih sering ya. Gitu. Sering ngapain? Hah? Sering ngapain? Kita harus sering berterima kasih. Nah, sering Berinteraksi menolong, sama Tuhan. Interaksi. sering membantu, sering permisi sama orang. Thank Harus you, sopan Yogi. santun. Harus sopan santun. Nah, Nah, itu tadi dia nyebutin. Dia nyebutin tadi itu. Ya. Iya dipanci-panci nggak bisa. Ternyata cuma pakai itu langsung bisa. Cuma jawab thank you buat apa? Biasanya pesertanya Lensanya kan udah kalau merah. ketakutan itu kan ini kan. Ah, apa tuh? Ya Tuhan tolong. Itu biasanya apa? Ya Tuhan tolong. Ya Tuhan tolong. Terima kasih Tuhan. Saya berdoa kepada Tuhan. Saya yang terdapat sendiri. 3, 2, 1, go! Aduh, apa ini? Siap nggak? Siap gak? Siap Ready, gak? ready. Hah? Ready. Siap. Ya, Siap nggak? Siap. Siap kan? Siap. Ini namanya siapa sih? Hah? Ini namanya siapa? Hana. Oh. Kamu tadi udah makan? Tadi pagi. Tadi pagi. Makan apa? Makan sama siapa? Makan sama siapa? Makan bareng-bareng dong. Enggak tahu. Anda tanya aku, tanya ke sana. Mana siapa tahu? Itu siapa sih? Apa lagi? Apanya? Itu loh siapa sih? Yang di bawah itu siapa? Coba gini. Sebutkan 3 kata pengganti. Contohnya misalnya gue gitu kan kalau orang Jakarta. Nah, itu apa sih kalau dalam bahasa Indonesia tuh istilahnya apa ya? Kata ganti apa ya? Kata ganti orang Subjek. pertama ya. Ya, Subjek gitu. Apa aja sih? beta. Kita orang. Apa aja? Susah aku bilang susah ini susah. Masa? Gak mungkin saya enggak. Enggak, saya enggak. Lihat coba. Ya aduh. Kenapa jadi saya sendiri yang menyebutkan? Puji Tuhan, bukan saya. Aku lemes. Ya Tuhan, kupasrahkan. Elah. Kita jadi gak sih? Hah? Kita jadi gak? Kamu sama aku lo jadi gak? Apanya? Ya itu. Itu loh. Itu loh, aku gak boleh ikut ngomong ya. Nggak boleh. Jelasin. Kamu dan aku kan lagi ini. Lagi apa? Nah, kalau aku sih menurut kamu itu terlalu egois. Kalau kamu gimana? Kamu juga egois. Aku penonton di sini. Nih ikut ngomong Anda peserta Anda. Udah. Ada orang lain, kamu nggak boleh gitu. Siapa yang nonton? Oh, Ah, cuma kamu. sama kamu. Gak ada yang lain. Gak ada. Aku nonton. Kamu nonton nggak? Hah? Aku nonton. Kamu nonton nggak? Nonton si Abgen. Dapat ya. Kamu sudah menyebutkan katamu tadi. Aku. Aduh, lawanku kok papai sih. Aduh, siapa sih yang di bawah itu? Aku lupa namanya. Sabar. Aku tahu. Kenapa mudah sekali? Kenapa mudah sekali lawan-lawanku? Yo. Oke, geng.
gengs. Ternyata bagaimana bermainnya? Deg-degan Gampang juga kan? ya. Gampang. Padahal aku gampang lu. Padahal aku udah berusaha Gak ada yang memikirkan berhasil mancing. kata-kata ya. di luar itu. Baiklah. Gimana gengs? Balik dari kita mulai dari yang kalah dulu. Silakan yang sering kalah. Yang sering kalah, ayo. Yang keluar pertama. Yang bukan bro. Kamu sering keluar pertama. Yang proses kekalahannya itu selalu cukup cepat, ya kan? Harus diakui Anda, Bu. Gimana Bu Vio? Bu Vio gimana, Vi? Karena hal-hal sepele ya. Nah, belajar apa, Vi? Masa cuma karena masa. Eh. Oke, Vi. Apa ya? Aku kok merasa dan ini harus cukup pintar ya. Berarti Aku kamu merasa apa? yang menyimpulkan sendiri Siapa? loh. Siapa? Apa ya kayak balik lagi kayak permainan sebelumnya ya. Fokus ya. Iya, iya. Aku kurang fokus loh sampai dipancing-pancing tuh kepancing. Udah kepancing. Iya, mudah kepancing, mudah kesulut ya. Ya, itu juga fokus penting banget sih. Karena kayak ada aku nggak fokus akhirnya kepancing ke bawah alurnya mereka, nggak sesuai goalku untuk menjatuhkan mereka ya akhirnya aku kalah dengan cepat dan mudah. bodohnya. Ya, kalau aku sih Kecepatan ya? Bukan. Bukan. kita harus sadar peka gitu apa yang ada di atas ini. Kan kita semuanya kan saling menjatuhkan aku kan. Bener, Pak. Siapa yang menjatuhkan kamu aja? Kita menjatuhkan semuanya. Nah itu kamu bilang aku. Jadi kita harus Sudah selesai pandai lagi. memprediksi. Nah itu. Ya, Tapi ya. itu. Kalau dari aku sih ya serba salah sebenarnya di sini tuh. Tapi yang pasti tuh kita tuh harus ini Iya, apa? lebih geser. Oh, lebih sedikit. geser. Rapat, Oke. rapat. Kurang mundur. Hah? Nah, Kurang blocking. mundur. Kena saya Oh, ketutupan oke. kecantikan saya. Oh, Oh dari aku ini karena ini bukan individual ya, tapi harus peka sih memang kayak kira-kira apa ya dari mereka berusaha mancing-mancing itu kan nebak tuh kayak tadi kan saya kalimat di kata kedua ini udah lebih gampang lagi kan jadi kayak tricky banget gitu loh apa ya aku tuh udah berusaha ngindarin tapi tetap kesebut kayak gitu loh Susah banget sih ya. susah banget sih ya yang kali ini itu lebih tricky tapi yang penting kita harus bisa lebih peka tadi silakan bapak. Ya, mirip-mirip sih ya. Agak susah menarik pelajaran dari permainan ini. Apalagi apa ya? Apalagi apa? Apa ini gitu kan? Kalau aku mungkin intuisi lah ya. Intuisi kan kita nih manusia ini juga dibekali dengan intuisi gitu ya. Seperti apa itu intuisi? Coba buka Wikipedia. Nah, itu. Di Google di sini. Ya intinya gini, jadi kalau kan segala sesuatu tuh pasti kita hidup di dunia, di lingkungan pertemanan, pekerjaan, bisnis, usaha dan lain sebagainya, itu tuh ada hal-hal yang kita tidak bisa prediksi 100% akan terjadi seperti itu, tapi secara intuisi kita bisa mungkin ada dengan melihat situasi-situasi, oh situasinya gini, oh mendung nih. Mungkin bakalan hujan ya, meskipun belum tentu nanti hujan, ya kan? Tapi intuisi kita paling tidak dari wah anginnya kenceng, lihat kok siang-siang gerah banget ya, gitu. Terus awannya agak gelap. Nah kita sudah mulai bisa menyimpulkan, gitu kan? Nah itu perlu ada intuisi untuk mengetahui. Jadi kalau udah tahu mau hujan, oh berarti udah siap-siap payung nih, meskipun mungkin belum tentu hujan, tapi paling nggak ada persiapan sebelumnya. Nah, ada poin-poin intuisi, bukan berarti kayak dukun ya mengira-ngira gimana gitu enggak. Persiapan aja. Itu dia kalau dari saya. Tapi kalau dari kalian semua gengs, Apa yang belajarnya kalian ngerti? apa? Seperti Boleh biasa. komen di bawah ya. Betul. Jangan lupa like Share. Komen. dan subscribe untuk terus ngikutin keseruannya Siap Geng. Ya itu dia. Kalau teman-teman juga punya ide-ide gila lainnya, boleh dong komen di bawah. Nah, tapi yang manusiawi ya ingat yang Iya, manusiawi. betul Ya, banget. manusiawi. Oke, sampai Jangan jumpa di aneh-aneh. acara Siap Geng selanjutnya bersama kita Siap. Geng.